Khulumbai khe joto o AG Music tei Fake Sky TV channel naitongnai rokno. Nokni bagwi ekta topic kwtal, ekdom important topic phunukna bagwi twi phaikha. Tamni hwnba jara 1971 25 March so je Bangladesh ni je Indian phainai rokno Supreme Court order khlai rikha teisa nijini desh o kiphilnani bagwi. Nainani choi kwrwi o video no tei o channel no subscribe khaikhe subscribe khaidi friends. That the total number of immigrants in Assam is approximately 40 lakhs, 57 lakhs in West Bengal, 30,000 in Meghalaya, and 3,25,000 in Tripura. The impact of 40 lakh migrants in Assam may conceivably greater than the impact of 57 lakh migrants in West Bengal because of Assam's lesser population and land area compared to West Bengal. Ar naidi friends song, o the Supreme Court ni mutabek o Assam o manjak 40 lakhs ni upor, ar Meghalaya o 30,000 lakhs manjak, ar West Bengal o 57,000, or last o Tripura o 3,25,000 immigrant manjak, okay. Borok o 1971 o je 25 March o je Tripura eba India o hapnai rokno teisa kiphil thanani bagwi, teisa kiphil thanani bagwi Supreme Court o jari khlaijak. Mo je je nokni friends rokno share khaidi o video no, joto jotoni yagono thosokna bagwi tei jotono o video no nuknani bagwi. Okay friend, tini video aswk jora twino, hambai jotono no tei channel no subscribe khaikhe subscribe khaidi, mo hai important video rok norok daily no nugwi manai friends song, okay. Hwnkhe takhuk bukhuk rok tamo nok le bahai ma tongjak ba. Chwng bono rohorma nai de, tamo hwnkhe Bangladesh ni phainai rokno borok thangnai de. India government bono rohornai de. Tak bwskango chwng nai tongkhe nuklai sinai. Rohorjaknai de na rohorjakya de. Aswkno hambai.